Nah bang, ini kalau betinanya tuh gini. Kalau jantan dewasa kan gini. Nah, jantan yang muda itu gini. Nah, tuh, paruhnya masih kuning, dan cuman rada-rada merah gitu. Ini yang jantan, yang paruh merah yang jantan. Yang sebelah sana betina tuh, yang ke bawah itu betina. Ini yang jantan muda. Tuh yang bawah.